Lamphel Sanakeithel Development Authority Lskda Club na konba mapham singda Uripok AC ke MLA Raghumani Changlakpada Athingba Thamle MLA bu social boycott toure haina laothorakli Manipur Press Club ke thangjing hall da ngasi pangthokpa pawgi mifam amada Lamphel Sanakeithel Development Authority Lskda Club ke General Secretary Hizam Nabakantan hai mamang chahi ke November tang tara tarukta landam asida thokliba irang asiga mari leinana tongan mafam singda miyamgi mopna MLA singi yumda changduna amang ata thokhan khiba adugi manung channa Uripok AC gi MLA gi yumda su miyam thomjinduna amang ata khara thokhi thawdog aduga mari leinana Lskda Club ki Vice President David Khuman Chagi mathakta MLA na Imphal West District Police ta complaint tawduna case pansilaga shumon tharakliba silaibak thibani Hiramasi ke matang da lairiba club Maira Paibi Singlup ki member Singapore na khanaduna case ansi handok pinaba MLA masada ayiba cherol pisin khiba laikre tha ase ke hokiba tang taret fawo gi manungda case adu handok pinaba taksin khrabasu handok ta bana ngarang dagi horaga MLA social boycott tawna warep khlokhibani haiki Haukiba November gi tang tara tarukta Manipur ummada tongan ba kendra singi MLA singi mayum maikai miyamgi irangna thugai khraba numit asida aikoi gi Uripok AC gi honorable MLA gi yumsu miyamna thugai khiba asiga mari lenana Uripok AC gi honorable MLA gi site gi delegation ama charge toroktuna aikoi gi club ki vice president oina thau pubiriba David Khuman Chagi mathakta case ama charge toksan bire thokriba thawdo asiga mari lenana phagani pungani haina torakpa si yamna lebak thibani yam strongly condemn tawjai hairiba singse handok pinaba namateng pangbiu handok pi daba taragadi January gi tang 8 2025 asida honorable MLA bu laikai asida changbada miyam na amato oina Athingba Thamle social boycott tawjare haidan lauthoksari